Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 11 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde ziín ARSA dá Mog bagir dormiyanor mazé ehón lagatar larái solér, inor babote update. Baade Rohingya ókkolore bolazuri Mog bagi góli bolla bolazuri dóri dóri lizar goi de inor dá ziín Mongdor endilla Bura Siddapara baade ziín niki Cueza asé, ziín asé, inor fulottún aza gorér de, inottú thiañ ókkol Mog bagi usúl gorér de, inor dá ziín niki oinno ehón Rohingya ókkolor torfóttun support goré buli hoói dhoilla bolla propaganda ókkol gorér de inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun Mongdor uttore beca beci zulum gorér, endilla hálotor mazé ARSAr báiyaindor torfóttun bordac gorí no fariyóre, endilla ziín Mog bagir gáñthi ókkol asé, inore saiyóre endilla hamla ókkol gorér, ar ziyán niki Mongdor uttore Morikkóm buli hoiyóre asé, yiánot Mog bagi loi ARSA loiyóre 9 taríkka mukabela óiye, fura detail onorar muúntu hoó no za de hísafe, inor babote aijja hoiyum. Baade ziyán niki Kuarbil asé Mongdor uttore, yiánor mazé yó beca beci ehón mukabela solér de, yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá mabela iín óilde 9 tarík Jun 2025 or din, binna 7 baze 45 minitor mazé ziín niki ARSAr fous ókkol asé, itara Mog bagir outpost ziín niki bangha ókkol, gáñthi ókkol asé, inore sóra gottún endilla gír diyóre beca beci dhoóñr dhoóñr átiyar loiyóre hamla ókkol goijjé, ar goijjé de héçe 17 zon foijjonto Mog bagi moijjé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé, aró beca beci zohóm loiyóre dáiye goi hoódde yiánor yó endilla ARSAr bútor gua hóbor mutabek zanai. Aró ziín niki Mog bagi asé, hítara mara háiyóre endilla dáiye goi baade arekbar ziín ARSAr membar ókkol asé, itarare counter attack goríbolla buliyóre ódode toiyari goríyóre arekbar ziín niki Mog bagi asé, hítara 10 tarík Jun 2025 or din 11:30 baze ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, itarare hamla goríbolla sóra gottún endilla kucíc goijjé, kintu ARSAr báiyaindor torfóttun hítarare hamla gorónor zoriya wafes juab diyé mozbutir sáte, ar ambush loiya accíl tará no lore, ar héçe bútore só zon foijjonto Mog bagi moijjé, ar ziín niki ARSAr báiyain asé, endilla kessú zohóm óiye, ekzon beci hótornak zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé, ar ziín niki Mog bagir lac ókkol asé, iínore terfal loi beraiyóre Mongdur híkka garí loiyóre liyaicce hoódde yiánor yó zanai. Ar ziín niki endilla Mog bagi ókkol asé, hítara ibár mazé 10uattún 12ua foijjonto tarár lac ókkol endilla añçaiyé, 10 taríkka diba duijja óiye ibár mazé. Ehá ziín Mog bagi loi larái gorá foré, iín tará tablet bisiyóre ar military council e diyé, Cinaye diyé, Indiaye diyé, iín loiyóre tará larái gorér, kintu uggúa larái loiyóre héndilla mafi saádde óito gile beca beci hosta ókkol ó uggúa larái, beca beci guli hosta, ar fuain ókkol zohóm ó, baade cóhid ó, endilla endilla óde hísafe ARSAr báiyaindóttu beca beci muckil dabai ocúd goittí, ar ítarare endilla public e yó endilla tarare amfam support gorí no fare, sur goríyóre gorá foré. Baade Bangladecót endilla ainti sur goríyóre ana foré, yáto bazu barar mazé no fariyóre wafes endilla 3-4 din duk fa foré, endilla hálot loiyóre Bangladecór mazé ziín niki Rohingya asé, itará yó modot goittí muckil ói zargói. Yíanolla kemor mazé ziín Rohingya báiyain asé, ér bútore ziín dhaktori ókkol bútorgua bútorgua zano de, hítara hás goríyóre ARSAr báiyaindóre endilla treatment ókkol goríbolla buliyóre endilla taráre modot hísafe zaiba buli acá gorír. Ar endilla zot ói gile onorár ziín niki kurbani asé, iín ammare Allaye jazaye khair dibo. Ar endilla ziín niki ARSA loiyóre mukabela óiye de héçe ARSAr báiyainde Mog bagi tin zon dóriyóre endilla mari félaiye en hoiyóre foto hudun social media mare tuler. Ar social media iín ammare 10 tarík Jun 2025, ARSA zindabad endilla hoi leké, noóile ARSA en hoiyóre leké, ar ítara honó hotá no leké, kiyólla ziín koumor bazar mare mela mari, markete háile háibo, noóile híyan nizam mari tákiyum en hoiyóre endilla mela mari, kintu ziín tule iín lekáfora goijjá fuain no, ítara endilla azzú hísafe ziín malumat ókkol uttú faiyé híinor uore bes goríyore honó mikkáttu foto ekkán tani loiyóre endilla ARSAr sticker mari diyóre ítarar torfóttun tule de yíanore. Añára sorasor iínore inkar gorí, kiyólla hoilé añára Ruáingga koum, añára zulum háiya koum, añára ziín niki larasara boóñt diya ziín niki asé iínore gorí de óite gile, añárar uore óiye de zulum iínore dahát de óite gile yó, ítara de ekbar boóñt diye, boóut bar boóñt der, iínore biccác gorí no faribó endilla óibo. Ziín niki endilla ehón Mongdur uttore mukabela ókkol ór, iínor babote ARSAr torfóttun kanuni honó hotá elan no goré de hísafe añárar torfóttun ítarar foto, ítarar foto, iín foto saf diyóre añára no tulir. Kiyólla hoilé tará zodi maijjé goijjé endilla ódde óite gile tará endilla officially kanuni tará Twitter account ot yáto endilla tarár zuban loiyóre endilla goríyore hoi aibó, añára híin ammare entezar gorí, añára bos bana ítarar torfóttun ziín tule iínore biccác zai. Ziín eçé tarár supporter ókkole dhoilla bodhoilla marhá mari di, sticker mari diyóre tule di, iínore añára ek fura bordac no gorí, ar iínore zettú dekí héttu report ó mari, ar híinore biccác no gorí, ar híinore inkar ó gorí añára. Adi ziín Mog bagi ókkol asé, ítara fúañti fúañti ARSAr loi mukabela goríbolla buliyóre Ruáingga ókkolor ziín niki takot asé, iínore zaniyóre Ruáingga ókkolore Mog bagi mare golibolla ar endilla Arkanor zominore kobza goron ammare Mog bagi sáñte dibolla. Ziín Ruáinggar youth ókkol asé, ítarare Butidong, Mongdong mare endilla golibolla beca beci saf der ar domki der, no goli no faribá, tuáñrattún hámaka gola foribó, endilla hoi hoiyóre ziín niki Butidongot ar endilla Mongdong mare zulum ottasari ókkol gorí bolazuri list ókkol lodde endilla dahá zar, uggwá Ruáingga, ziín niki Butidongor Foiyunle buli hoiyóre asé, yíanottún endilla Ruáinggar nojuwan ókkol, maiyafuain ókkol, military training olla buliyóre Mog bagir eçé golibolla saf ókkol der hoódde yíanore yó zana giyé, ar endilla zibá niki Bosir buli hoiyóre asé, ítare Mog bagiye endilla dhoóñr uggwá zimmadar hísafe mokoror goijjé, ar hítar torfóttun farailla ókkol loi mocuwara goré, ar farailla ókkolore endilla domki di, bolazuri, endilla list ókkol Mog bagi mare golibolla lizagói, ar híte Ruáinggar ziín nojuwan ókkol asé, ítarare beca beci dhor ókkol de, yáto tuáñra gólogái, yáto tuáñra eçé tákibar tuáñrattún rasta nái, ottí farattún fañs zon fañs zon añár order loiyóre diya foribó, ar no dódde óite gile tuáñrar halot hámaka beca beci hóraf óibo, no dódde óite gile 10 bosór, 20 bosór ziyól mariyum, en hoiyóre yó hoiyé. Ar ódode areggwá Kingtong fara hoóde yíanor ódode uggwá Ruáinggaye hoódde, 28 tarikká Mog bagi ziín asé ítara bolazuri Ruáingga ókkolore ziín farar mare nojuwan maiyafuain asé, 18 bosórottú 35 bosór za endilla list ókkol bolazuriyóre loigiyé goi, en hoiyóre Kingtongor torfóttun ór, ar híinor mare endilla ziín maiyafuain ódda asé buli hoiyóre yó hoiyé, ar yar age 700 foijjonto Mog bagiye bolazuri tarár héçe golaiyóre ehón ziín niki endilla tarár gáñthi ókkol, rasta ókkol hón goríbolla, tarár bát salon rañdíbolla, honó training dedde no, endilla goríyoré gulam hísabe estemal goríbolla buliyóre lizar buli hoi endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanoré yó dahá za. Ar ziín Mog bagi asé hítara Butidongor mare zendilla torika loi fare, e torika loiyóre zulum gorer. Baade ziyán Mongdu asé, Mongdu mariyó endilla Mog bagiye beca beci zulum gorer. Ar de niki bos bana fulor bujja marer, tarar gáñthi ókkol banaiyé, ar check point banaiyé de hínottún honó kada motorcycle farai zadde óite gile ek kada motorcycle ottún endilla 5000, 5000 tiañ gunari lor hoódde yián oriyó zana giyé. Ar din Mog bagi asé, hítara Januarir 17 tarík kalotiyóre din Mongdur uttore Chaulega, Manglaji, Labboza, Paunza, Chueza, Pembiu, zin niki fara ókkol asé, inor din sodor ókkol, tuangor ókkol asé de itarare mocora mare dhakiyóre din rasta ókkol baade ful ókkol asé, inore hongoribólla tiañ foicá lager, yíanolla tuáñrattún tiañ 1000 lak tiañ diya foribó, endilla óiyore Mog bagir torfóttun endilla tara domki diyóre tiañ 1000 lak tiañ, zibá niki Mog bagir zimmadar Themmu Kainu hoóde íte edda Pembiu nemmer diba dui lombor nememu asé, itarar torfóttun tiañ ókkol hók goijjé hoódde yián oriyó zana giyé. Ar héndilla tiañ ókkol Rohingya zin niki tuangor ókkol, sodor ókkol asé, itarattún tulonor baade tara endilla honkol loi no bana, gas loiyóre zin niki ful ókkol asé, inore banaiyé, banai baade ódode zin Rohingya ókkol asé, endilla gasor ful hínottún farai zaiti. Ziyán niki Areccafarar adda Cueza asé, yiánor dormiyani mare Areccafarar ziyán niki fulor dháke ziyán Mog bagir gáñthi asé, yiánor torfóttun fottí eggúa manúic aza goillé saiggóre, baade thonthon asé, baade saike thaike asé, baade saike asé de ín giya có gorí zadde óite gile ekkánor fisé 5000 tiañ diya foribó, di no faredde óite gile wafes góror mare duñrai de no di no faribó. Ar bos bana hín Rohingya koumottú lodde, oinno zati óile hítarattún tiañ diya no foré, hítara dendilla mone hoó endilla goríyore zai fare, Samma ók, Murung ók, Hindu ók, baade Mog ók, endilla de ók ók goi, tara zodi zaga hínottún có gorí zadde óite gile, tarattún tiañ no lo, zendilla ódode, yar age military council e endilla check point ottún fara foredde óite gile, garittu lamiyóre zaga híanottú áñçiyóre za foitto, bos bana Rohingyattu za foitto de, oinno zati zin asé, hítara ódode garit goríyore zai faitto, yáni yaiyo Mog bagir torfóttun bos bana tette Rohingya koumore target goríyore endilla zulum ottasari ókkol goredde. Yáni aró hoódde tuáñra ful inore có gorór engole ful inor keriya diyore za foribó, tiañ beca beci hóssa goijjé ful in banaibólla, tuáñrattún keriya diya foribó, áñçi zodde hítarattú dá thaimor uore di za foribó, en hoiyore endilla domki ókkol de, galali ókkol gore, ar mara dóra gore, ze niki no dito sa. Endilla buli hoiyore beca diya Rohingyaye Mongdur uttottún endilla DVR or mare hóbor zanai. Zin niki hendilla fotu ókkol, fotu biyari ókkol asé de, itara bordilla bazi ókkol gorer. Aró kada ódode ARSAr gari, ARSAr fucak, ARSAr tukin, baade endilla ARSA zin niki asé, itara manúic ókkolore beton der, card ókkol golat diyai der, stage or mare speech ókkol der, en hoiyore video ókkol, fotu ókkol, office or mare ARSA nam leká, endilla goríyore, endilla poster ókkol tuliyore aiyédde video iba ARSAr buli hoi beca diya Rohingyaye, añára Rohingya koumore forota hábar de yiánore dahá zar, kintu yiántu saádde óite gile iba diba niki ARSA Indonesia. ARSA Indonesia hoóde híba uggúa Indonesia mare service provider. Service provider hoóde híba uggúa company, íbaye endilla management ók, baade honó kada zaga híanore clean gora forer, saf gora forer, kusa forer, endilla hín ammar manúic ókkol de, baade endilla cleaning or training ókkol de, baade online course ókkol gora, baade technical support ó gore, baade endilla ham nai de hítarattún endilla ham ókkol de, ar de company ókkolottún hamolla manúic lager hítarare hamor manúic de, endilla training diyore jaga bo jaga service ókkol provide gore, har ekkán service tarar torfóttun provide gorédde hísabe, endilla management, office work, baade dhoilla bodhoilla engineering odda, baade technological odda tará service ókkol provide gorédde héndilla uggwá organization Indonesiar mazé beca beci zaga ókkolor mazé head office ókkol asé. Ar ibá añárar Rohingyar ARSA no, yíanor mazé onora beggúne clear gorí buzí faijjó buli acá gorír. Ar de bái uáiye tulíyore aní Rohingya koumore forota hábaibolla sór, Rohingya koume forota bicí hábai félaiye, ar onora forota no hábaiba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.